Sida paksa bangras ngujar. Nggih, né mangkin caritayang titiang. Di kalaning barang pipisan kriana Patih Sidapaksa. Oh, matur majeng ring rabin idané, né Sri Tanjung. Saha bangras pisan. Iya, Bos Sri. Tanjung Gending. Nah, né to kéné, kéné malu Sri, Sri Tanjung. Dong jeg dadi kéné bikas ibuné. Mula sangkaning anak luh ané genit, anak luh ané jalir anak kebuku ibu. Ngandalaya tanpa tulang. Yén moné-moné té kenehang kai buat pamunyin ibuné. Tuah jelayah tanpa tulang, tuah aluh iba ban nglipekang baos Nyai Sri Tanjung. Tuné kangin, tuné kaul. Diastun ja iba sida ngengkebang bikas ibuné. Kéwala pati kacuh té buat pamunyin nyainé, tané kangin, tané kauh, tan pulukan buat pamunyin nyainé. Ya. Nekepinten ayo né corah. Adi rasa suba sinah pesan ben paidepan nyainé Sri Tanjung. Oh, petang nyai déna, angot ngengkebang bikas nyainé ané corah. Tusing kai sida purna ban ya mata. Nah, ada nyén lantas buat baos nyainé arep katekaning kai. Bih, buina sida nyeracap yéh matan ibuné. Sawiréh kai suba pedas pesan. Iba mademenan arep katekaning Ida Anaké Agung. Sing ja purna gedeg anaké buku kai tekéning yéh matan nyainé Sri Tanjung. Yén tusing iba nyak budaya. Ih, ené ta Nyai Sri Tanjung. Sawiréh kai ningehang buat pamunyin raman nyainé. Yén kai suba sing demen gumanti nguliangang iba. Nah, dikala jani, yén nyai sing nyak matulak wali kén Sri Tanjung, Nyai. Pang sing kai. Kocap demit. Sawiréh uring mara lekad kai kéné, sang maraga ksatria. Ada jani pangidih nyai buka kéto. Pang sing kadén nyén kai demit nglarang ané madan ksatria. Mati ané idih siga. Ih, Nyai Srétania. Aluh ban bungut iba ngutikang layah. Dong nagih iba mati, pang waké ngamatiang iba. Nah, jani-jani gumanti kai lakar nyalanang pangidih ibané. Kai nyadia bakal. Wah, cuing iba Srétania, sawiréh kai jeg suba sing demen. Kalingkin nolih lawat nyainé, nolih goban nyainé, waké ngenyep, jani-jani kai gumanti nuutin pangidih nyainé. Majalan sing enggalan. Apanga sing nyén nyai nganapang swabawan kai sang dados ksatria. Nah, jani gumanti kamatiang anaké buka nyai. Majalan, majalan, nyai ngalang Sri Tanjung. Dagat branti sida paksa raris nyambah. Diwauné kadi asapunika mengah barang titi buat panulamen kriana patih sida paksa. Ih, né mangkin ngraris kajambak buat rambut dadiné Sri Tanjung. Koros dané ngajak bayang. Diwauné kadi punika reke panulamen rakriana patih sida paksa. Wih, né mangkin koros kajabayang karang kapatihan ni Sri Tanjung. Aké braya manut tuti. Ri sajeroning dané patih sida paksa maid ngeret ni Sri Tanjung, wih, makatah pisan para braya kantin sané mitututin. Sami ngalih kapiolasan. Yén tibuat para brayane irika ring karang kapatihan sané nyingakin parisolah kriana patih sida paksa. Sami punika ngeling olas asih majeng ring Ni Sri Tanjung. Rawuh maring margi. caritayang titiang ri sajeroning dané Patih Ngoros Ni Sri Tanjung sampun anggeh irika ring margi agung, wénten para braya sané mialangin. Yén padé Gusti nyedayang. Singgih pidaging mamitang lugra titiang Ratu dané Gusti Patih. Yening pét pradyangan Palungguh Ratu, gumanti ngamademang dané Sri Tanjung Ratu. Pinih becik titiang dumun kapademang. Mapawiwit sangkaning srada batin padéwékan titiang Ratu Gusti Patih. Pinih becik sadurung Ratu ngamademang Ni Sri Tanjung, déwék titiang dumun pademang Ratu dané Patih.